Salom horas marihita saluhutna. Di hama kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu papituhod dung Trinitatis ima di tanggal 14 Juli 2024. Na tersurat di Markus bidu onom ayat 14 rodi ayat 20 sia dohot topik minggu hiras niroha makatahon hasitongan berani menyuarakan kebenaran. Hujahama dihita sonoma didok hatani Tuhata. Jadi terbigi mai tu Raja Herodes ay nunga terberita guarni Jesus pola didok nunga hehe si Johannes padidi sianak kanamate. Idu alana ubahen parhaguguun si songoni ibana. Adong mana madok si Elia do ibana. Na asing muse madok panurirang do ibana. Sumatuaka panurirang na julu. Alayang si Herodes dung dibigay sainin na do si Johannes naung hugo tapi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes ido na julu na manakup si Johannes dohot makurukon siala si Herodias pardihutani anggina si Filipus naung nilakup na. Adidok si Johannes doti si Herodes dang jadi diho anggi burumi. Jala hosom marohani si Herodiasi di ibana. Sainaing bunuan na do ibana alay dang tarpatu pasa. Ay namabirdo si Herodes mida si Johannes. Alana ditadda do ibana halak na tigorroha jala nabotor. Jadi diodingi do ibana. Jala boha-bohao dorohana ubigi jamitana, huhut di halumohon hatana. Dungi jupang ma ari naune, ima ari hatutubu ni si Herodes, dina mabahen panganon ujuan ibana diaka nasangap, doho diaka iduk ni soldadu, ro diaka naraja sian halak Galilea. Jadi bongok ma boruni si Herodias, tu bagasan manortor. Jadi soloma matani si Herodes dohot akadongan na disi gabe didok rajai matu burui. Pangido siya nau manang dia lomoni roham lehonokku do itu ho. Laus di warihod do tu buru-burui manang dia pesi pangido omi rodi nasatongani harajauki sai na lehonokku do. Jadi ruar ma buru-burui madok tu inang na ahama pangido oku. Jadi didok ibana ma uluni si Johannes padidi ma. Jadi humalaput ma ibana bongot tu adu panirajai di pangido ma. Saunari malehot tu au di atas pinggan uluni si Johannes padidi. Marsaksi tutu marohani rajai alai alanyaka uarina dohot alanyaka naginokon nai dang olo ibana paujaton buru-burui. Jala mamitor disuruh rajai mahupas nasada didokom maibana mangalap uluni si Johannesi. Gabelaho mahupasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jala dibuam maulunai di atas pinggan dipasahak matu anak burui. Jala buru-burui ma mangalehon tu inangna. Asadung dibagi kasisian ni si Johannes namasai Roma nasida dibuat mabakena jala ditanom. Imahatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon molo didok di topik ni minggu tahun marhiras ni roha maka tahun hasitongan berani menyuarakan kebenaran tardok sahalak na barani madok hasitongan do di sisi Johannes padidi. Jadi dusdo songon naung tadok di episteli di hatorangan ni episteli si Amos tardok na
barani madok hasitonga do ibana. Suaksoni do nang si Yohanes. Sahala na barani madok hasitonga do si Yohanes padiri. Dia mabuktina. Na parjulu ibana do na barani madok hamu anak ni uluk. Tuaka na torop naro padidiho diri na tu ibana. Isi do na mangajari hamu pasidi korimas naro sugut. Parbuiho kamu manatama pabuan na umubaru hamuna. Jala sotung didok kamu di bagasar rohamuna si Abraham do amanami. Ay hudok matu hamu terjadi ho debatado anak ni si Abraham si anak kabatuon. Ay nunga pola ape tak itu daling niaka hau. Ope si tabau do nasa hau na somar parbihon na dinggan jala si debu honoto do tuapi. Ima keberanian ni si Yohanes. Buidon do tajaha di Lukas 7:7 sangat tuaya sia. Barani do ibana madok tu akana toropi keturunan ular berbisa. Moloholan paruluk do didok radak pola bohado pe. Budu pe biasa-biasa. Nagudangan uluk ni ninna rupani biasa dui. Parilik dui ninna muse biasa dui. On anak nyuluk pang didok. Hape sona takas do pe nasida masita daan. Ido pe nasida pajupang. Haruna utakas masita daan do so haru barani madok songone kasarna. Au sugari rupani tuhita didok katai ra nunga tadang guribana ate. Nga pasti marleai bahenon. Opung mo ma anak nyuluk. Nganingor rupani. Boy do nuek tabayakon adong perjamita madok songoni siya langgatan. Kolasay di jahat rupuki rupani. Mamitor didok masongoni siya langgatani. Bahu hilala. Olo do mulak seda-seda ruasiate. Peta-peta mulak. Mamitor ninda bedo rupani na bermasalah dui paditai. Idora dohonon yak karuasi. Harus sosongoni do penidok ngatong dang lomorohana. Coba jo akka jamita na tegas-tegas na lurus-lurus. Bah, olo do dak tabui pakilalan di jol marupani. Ima just ada bukti akamang doho tamuinang di mana Yohanes Pembaptis tidak takut mengatakan kebenaran. Dang mabiar iban madok nasitongi atik pediboto ibana do konsekuensi ni. Totuna paduahon ima songon nata paihuti di bagasat rupukon. Dang mabiar ibana mamicang Raja Herodes. Dang mabiar ibana paingotor rajai pabuan na usala pangalahona. Ima nanilakupna manang diambilnya menjadi istrinya si Herodias ima pardihutan yang gina si Filipus. Di ayat 10 didok ay didok si Yohanes dotu si Herodes dang jadi diho anggi burumi tidak halal engkau mengambil istri saudaramu. Molo tajahan no di Lukas 2 ayat sada si Herodes mengarajai di luat Galilea ia si Filipus angginai mengarajai di luat Iturea dohot di Trakonitis. Tutu ala picak-picang ima asagabe dihuruk ko Raja Herodes ibana. Jala si Herodias pe hosom marohana tu si Yohanes. Sainaing dunian bunuon na ibana. Alai dakya jupang arinaune. Dupe ditiki perayaan ulang tahun ni Raja Herodesi. Ditiki masa panortoron dohot mahuroha nang buru ni si Herodias manortor di si. Huroha ulido tong rupana songono maknai. Mernida buru ni si Herodiasi gabe solo mamata ni rajai dohot akadongan na tu buru ni si Herodiasi. Gabe didok matu anak burui. Aha petaho dipangido ibana dipangido ho saina patupau kudo. Nina Raja Herodes marupan itu anak burui. Bahkan mangaleho satu ngasian harajo naipe siap do ibana. Asal maolo buru-buru itu ibana. Tentu ada kesempatan nadinggam may didok rohani si Herodias laho melampiaskan muruk ni rohana tu si Yohanes. Gabe didok matutu tu borunai asa ulu ni si Yohanes madileho tu ibana. Atik pemarsak durajai di pangiduan ni boru ni si Herodiasi alai dipatulus ibana dui demi warina demi sumpahnya tu boru ni si Herodiasi.
Dungi disuruh ma opasna tuhurungan laho manggotap ulu ni si Yohanes. Hamuak kadongan songoni kisah ni si Yohanes na berakhir di atas sebuah talam. Seorang yang berani mengatakan kebenaran. Ahadu nanaing dohonon na tuhi tadi si. Tutu nanaing dohonon na akamang dohot tamu inang. Ima pabua akasidok nasitongi bukan berarti lias yana ka ancaman. Lias yana ka teror, intimidasi, satu ancaman pembunuhan. Belgado konsekuensina, nyawa do taruhanna. Macetakas do nakita jaha diturupuki, ala nanidok ni si Yohanes sido nasitong, asa gabi ditahi si Herodias membunuh ibana. Ra atik do ala ni i gabi mabir halak madok nasitong ate. Ai isi barani mate puang. Sehingga gabi gudang namar sobu-sobu atik pedi ida ibana dak sitong. Lok madisiga beninna, susah iba bahenon ni ninna musim. Tabigido berita di minggu-minggu na salpu, na pola ditutung sa keluarga, ala barani amatai mengungkap kejahatan na terjadi di luar ni ibana. Muludak salah marga pasaribu dorai. Ditutung sa keluarga, tabayak ko jua kamang dohot tamuina. Dia ketika salpu pe godang duta bigi akan peristiwa di mana ketika seseorang mencoba menyuarakan kebenaran pada saat ido nasida menghadapi teror dohot ancaman pembunuhan dan pada akhirnya dibunuh ate. Taingok do kisah ni si Munir, dungi si Marsina pejuang buruh, manang pejuang perempuan sebelum nai di masa-masa lampau isena mencoba-coba mengkritik pemerintah. Habis Jalamago sotar boto-boto. Alani orang lebih memilih diam daripada mati. Adong na mencoba pasahaton kritik na melalui akka ede. Songon si Iwan Fals rupani. Merhite ede bongkar dorate bento. Dohotak kana asing. Kus plus na sanga dihurukon alani ede kolam susui dora. Dohotak kana asing do perupani. Hamuak kadongan sisugo do sidok nasito. Dihasugun halak ibana ala didok nasitongi. Sehingga ala ni gabe adong madihita budaya risih atau perasaan tidak enak. Gak enak nanti tersinggung. Ninna. Ala ni dak persuadaon dang sudebe barani madok nasitong. Buasa selain natadok digijangi mabiar. Dungi dang dihilala. Utung nasiani. Badungi muse karena dasar tidak peduli ate. Ada beberapa hal yang menghambat kita menyuarakan kebenaran. Dapar julu songon nataduk digijangido naking faktor budaya. Jadi dalam masyarakat kita berkembang budaya risih atau perasaan tidak enak untuk menyampaikan kebenaran. Mabiar kita tersunggung ibana. Mabiar kita hubungan terganggu tu ibana. Napaduahon takut akan resiko dan ancaman gabi lebih memilih bungkam manang diam mahita rupane. Napatuluhon memang sama sekali tidak peduli. Napaupato dihilala dang adong utung na di ibana siani. Banapalimahon natong ulomo dorohata dipuji-puji ate. Ido sipata iko balik-balik na ido dohonon. Lambaga dohoba. Iko songoni do dohonon. Lam tepos doa makuida ningor rupani tepos ninama dungini dok ma tetak poso ay honian iturbutidon noni coba ma dok kamu nasitong hai anggoso didang guru kamu ay lam roado ho huide ba nita jorupani ay lam matua do ho huide nita anggoso pitor didang guru hita. Hamuak kadongan minggu tasadarion manugiho kita ikon marhiras ni roha makatahon hasitongani berani menyuarakan kebenaran. Molodak kita ICB. Holani tutu ikotong do ideaun timing na manang momen na. Ayolo do sipata aladang pas waktu nai gabe sotar jalo rohana. Dungi ikoriko do metode pasahaton.
Isarani marhiti hata na labok, manang pagkuling na labok. Sipata tohodo niyan natadohi, alai aladang pas metodena gabi madabu tuhaci ni rohama. Songon nido ni halak batakima niyan. Unang situluk mata ni horboate. Ay horboipe molo say dituluhi matana, olodo laos ditujak koniba. Alani ikosay ririto dohata napas dohonon, asa unang tersinggung, jala idau matiki. Akamang dohotamu inanami, marhiras ni roha mahita, makatahon hasitongani. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Paurat tom may dibagasan rohanami. Asa di parbuihok katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Dibagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.